Hola amigo televidente, aquí nos encontramos de nuevo en Chef Florida TV, donde le vamos a presentar diferentes segmentos de un restaurante que va a preparar la mejor comida en solo 20 minutos. El restaurante La Fogata. Ahora vamos a entrar y le vamos a enseñar los diferentes platos para esa persona que le gustaría comer bueno y estar saludable. Aquí en La Fogata le traemos lo mejor de lo mejor por Chef Florida TV. La mejor michoacana Ice Cream, 1421 Ortiz Avenue, Fort Myers, donde tenemos lo mejor, nacho especial, nacho con queso y jalapeños, cueritos, chicharrones preparados, hot dogs, diablitos, aguas, banana split, paletas, cono, XT, licuados, fresas con crema, fruta nevada y paletas. La mejor michoacana Ice Cream. Tortillería La Güera, localizada en East Boulevard, donde estamos surtidos con diferentes productos mexicanos para prepararles su comida preferida. Ofrecemos servicios de cumpleaños como de quinceañera, bautizos, bodas y más. Tenemos su pastel favorito con diferentes diseños, servicios de panadería y más. Y con nuestro puesto de comedor, cocina aparte atrás para su taco favorito. Tortillería La Güera. Buen día televidente, mi nombre es Daniel y te quiero presentar nuestra compañía WG Financing. Cuando el banco dice que no, nosotros decimos que sí. Si tienes una bancarrota en el pasado, si el crédito no está al nivel que el banco requisita, llámame. El número está abajo de la pantalla. Nosotros prestamos capital a negocios para obtener inventario, para que crezca su negocio. Si necesita capital para renovaciones, para un restaurante, o si quieres abrir una segunda o una tercera local, es bien fácil como obtener financiamiento de WG Financing. Una aplicación de una página y los últimos 4 meses declaraciones de la cuenta de banco del negocio, y nosotros te tenemos aprobado en 24 a 48 horas. Llámanos, tú me necesitas. Si está buscando un lugar especial para celebrar con sus amigos, venga al Club Maguey y Restaurant, localizado en la 4546 Palm Beach Boulevard, Fort Myers. También le ofrecemos antojitos mientras disfruta su fiesta con música en vivo con nuestro DJ en el Club Maguey y Restaurant. Hola amigo, aquí nos encontramos en La Fogata con el señor Raúl. Raúl, ¿cómo está? Muy bien, ¿cómo está usted? Bien, bien, Raúl. Dime algo acerca, ¿cuál es tu posición aquí en La Fogata Restaurant? Soy el dueño y soy el que dirige los platillos que van a salir en el día. Somos de México. Vinimos de Guerrero, México, y tratamos de traer lo más auténtico que se pueda. ¿Cómo entraste en el negocio del restaurante, de la comida mexicana? Bueno, esta idea me surge desde hace muchos años. A la edad de 12 años yo empecé a trabajar con mi hermano en México, en su restaurante, ahí en Guerrero. Y de ahí había que aprender a cocinar, había que aprender a tratar al cliente, y me nació la idea de venir acá a Estados Unidos y poner un restaurante mexicano. Ok, entonces te especializas en comida mexicana. Exactamente. Nosotros tratamos de traer a este restaurante lo más auténtico que se pueda de México. Hay veces que es un poco difícil, pero tratamos de hacer todo lo mejor que se pueda. ¿Cuál sería un día normal en La Fogata para usted, Raúl? Un día normal tiene que ser todos los 7 días de la semana. Para mí, estoy a la orden del público
los 7 días de la semana, trayéndoles la comida mexicana. Claro que sí. Ahora Raúl nos va a mostrar cómo nos va a preparar un plato delicioso para nuestro amigo televidente mexicano. Bueno, voy a ordenar un platillo y ahorita lo vamos a sacar y yo les voy a explicar su nombre del platillo y las cosas que se le ponen al platillo. Claro que sí. Yo sé, Raúl, que eres especialista y sabe. Entonces, todo lo que vamos a preparar va a ser para cualquier persona que le gustaría comer. No tiene que ser solamente mexicano. Puede ser internacional, americano. Ya saben, aquí le vamos a enseñar lo que Raúl le va a mostrar en ese platillo delicioso. No se lo pierdan por Chef Florida TV. Raúl, enséñame cómo tú puedes preparar este plato o cómo se prepara el plato. Bueno, aquí tenemos el plato de los camarones revolcados. Son camarones que van asados. Antes de asarlos, los marinamos en un sazón que nosotros preparamos aquí en la fogata. Después los asamos. Esta que está mirando acá es una salsita que preparamos aquí en la fogata, especialmente para los camarones. Tenemos, va acompañado con su arroz, guacamole, hecho aquí en casa, frijoles, todo lo que usamos son ingredientes naturales, tratamos de estar en lo más auténtico que se pueda. Los camarones es un platillo que tan delicioso que yo, en lo personal, es mi preferido. Todos los platillos es de lo mejor, pero los camarones es lo mejor. Claro. Entonces, explícame, aparte de eso, también veo que tiene frijoles. Frijoles Okay. Y un poquito de queso fresco mexicano. ¿Cómo prepara los frijoles? Los frijoles son preparados de la olla, los cocemos en la olla, son frijoles naturales y después pasan un proceso de freírlos, que llevan su aceite de verduras y sus cebollas. Es algo auténtico mexicano que nosotros todos los días los mexicanos no podemos vivir sin comer frijoles. Claro que no, claro que no. Explícame acerca también el guacamole que está acompañando el plato. El guacamole es un aguacate natural. Es, en realidad, no sé si venga de México, venga de Chile, pero viene de por allá, de esos países. Viene el aguacate Hass y es el que usamos especialmente para el guacamole. Nosotros le ponemos los ingredientes aquí, de naturales, y tratamos de hacer lo más auténtico que se pueda el guacamole. ¿Y por qué le dice aguacate Hass? Bueno, es el nombre de un aguacate. Explícale a nuestro amigo televidente cuál es el secreto del aguacate Hass. Es un aguacate especialmente para el guacamole, no todo el aguacate, porque ese aguacate tiene el mismo sabor para hacer el guacamole. Tenemos que escoger un aguacate que sea especialmente para guacamole. Ok, ya entiendo. Entonces el aguacate Hass. Y también tenemos, como ven, los frijoles, el aguacate y el arroz. ¿Cómo prepara ese arrocito que se ve tan rico? El arroz pues, es un arroz natural, también lo hacemos aquí, lo preparamos. Eso viene desde la receta de familia de allá de México. Se le pone, licuamos el jitomate, cebolla, un poquito de ajo y es un proceso que se hace para que le demos el sabor que tiene. Claro que sí, ya veo. Raúl, excelente, un bello plato, una comida fabulosa. Espero que todos nuestros amigos televidentes que nos vean, sigan y vengan aquí a la fogata y vamos a explicarle todos los diferentes platos que vamos a tener con nuestro nuevo episodio con la fogata, con el señor Raúl. Gracias.
Y ya regresaremos después de una palabra de nuestros patrocinadores. La mejor michoacana Ice Cream, 1421 Ortiz Avenue, Fort Myers, donde tenemos lo mejor, nacho especial, nacho con queso y jalapeños, cueritos, chicharrones preparados, hot dogs, diablitos, aguas, banana split, paletas, cono, XT, licuados, fresas con crema, fruta nevada y paletas. La mejor michoacana Ice Cream. Tortillería La Güera, localizada en Leaf Boulevard, donde estamos surtidos con diferentes productos mexicanos para prepararle su comida preferida. Ofrecemos servicios de cumpleaños como de quinceañera, bautizos, bodas y más. Tenemos su pastel favorito con diferentes diseños, servicios de panadería y más. Y con nuestro puesto de comedor, cocina aparte atrás para su taco favorito. Tortillería La Güera. Buen día, televidente. Mi nombre es Daniel y te quiero presentar nuestra compañía WG Financing. Cuando el banco dice que no, nosotros decimos que sí. Si tienes una bancarrota en el pasado, si el crédito no está al nivel que el banco requisita, llámame. El número está abajo de la pantalla. Nosotros prestamos capital a negocios para obtener inventario, para que crezca su negocio. Si necesita capital para renovaciones, para un restaurante, o si quieres abrir una segunda o una tercera local, es bien fácil como obtener financiamiento de WG Financing. Una aplicación de una página y los últimos 4 meses declaraciones de la cuenta de banco del negocio, y nosotros te tenemos aprobado en 24 a 48 horas. Llámanos, tú me necesitas. Si está buscando un lugar especial para celebrar con sus amigos, venga al Club Maguey y Restaurant, localizado en la 4546 Palm Beach Boulevard, Fort Myers. También le ofrecemos antojitos mientras disfruta su fiesta con música en vivo con nuestro DJ en el Club Maguey y Restaurant. Cha Florida TV, pelo y maquillaje fue preparado por DR Salon, que está localizada en la O41 en Bonita Spring. Raúl, explícame acerca de este delicioso plato que veo acá. Bueno, este es un plato, vamos a explicar a la muchacha aquí. Este es un plato, es muy tradicional, es el chile relleno. El chile relleno, si usted va a México y pregunta en los restaurantes por el chile relleno, o con la vecina también le puede decir que le haga un chile relleno, y esto es lo que le va a dar. El chile relleno es un platillo, su proceso es demorado, porque hay que elaborarlo con calma, hay que saberlo preparar. Normalmente es el chile poblano que se usa para este platillo. Se asa, el chile primero se asa, después hay que quitarle el pellejo, o como lo quieran llamar, la telita que tiene encima. Después hay que abrirlo y hay que quitarle las semillas que tiene adentro, y después hay que rellenarlo, ya sea con queso, con carne, o si prefiere las dos cosas puede echarle la carne y el queso. Normalmente la carne usamos el picadillo, que viene siendo la carne molida en México. Después de ese proceso hay que capearlo con huevo, hay que saber preparar la mezcla de huevo para que no se le vaya a cortar. Y esto es lo que viene dando. Este es el chile relleno tradicional en México. Como ya saben, amigos, el chile relleno es un plato especial mexicano para esa persona que le gustaría probarlo. Ya saben dónde lo vas a encontrar, aquí con nuestro cocinero Raúl, para Cha Florida TV.
Raúl, explícame acerca de los vinos, para qué diferente tipo de comida se utilizan. Bueno, normalmente nosotros en los restaurantes mexicanos en México normalmente usamos el tequila, pero aquí con nosotros en Estados Unidos pues hay que aprender a tomar los vinos también, ¿va? Porque es algo muy saludable, es algo que no te va a emborrachar, pues te va a poner contenta o contento, es algo muy bonito. Normalmente los vinos rojos son para cuando se come carne roja, que nos queremos tomar, traemos planeado comer un bistec, pues entonces antes de comer el bistec hay que tomar un vinito de estos rojos, o si queremos comer como por ejemplo seafood, como pescado o camarón, podemos tomar el vino blanco. Los vinos normalmente, un vinito antes de comer es saludable. Claro que sí. Entonces, como vemos, el vino blanco, como lo acaba de explicar, es para comida, viene siendo para los seafood, marisco. Marisco, sí. Y entonces el vino rojo es para el bistec, la carne rojas, ¿no? Sí, exactamente. Entonces cada vino tiene se usa diferente para diferentes platos. Exactamente, pues queremos, si queremos comer un platillo de pescado o mariscos, se usa el vino blanco o una pechuga de pollo blanca, que es el pollo asado, también puede ser el vino blanco. Y si ya queremos comer un bistec asado, una carne roja, pues entonces ya tenemos que tomar un vino antes de... Un vinito rojo. Exactamente. Ya saben, amigos, los vinos tienen su secreto para esa persona que no sabía. Si va a comer bistec o carnes rojas, usemos el rojo. Si vamos a comer marisco y pollo, utilizamos el blanco. Para ustedes, señores, nuestro público, en Chap Florida TV. Espero que hayan disfrutado de nuestro delicioso plato aquí en La Fogata Restaurant en Fort Myers. Y no se pierdan el próximo episodio, la próxima semana, todos los sábados a las 11 de la mañana. Para ustedes, señores, mi público. La mejor michoacana Ice Cream, 1421 Ortiz Avenue, Fort Myers, donde tenemos lo mejor, nacho especial, nacho con queso y jalapeños, cueritos, chicharrones preparados, hot dogs, diablitos, aguas, banana split, paletas, cono, XT, licuados, fresas con crema, fruta nevada y paletas. La mejor michoacana Ice Cream. Si está buscando un lugar especial para celebrar con sus amigos, venga al Club Maguey y Restaurant, localizado en la 4546 Palm Beach Boulevard, Fort Myers. También le ofrecemos antojitos mientras disfruta su fiesta con música en vivo con nuestro DJ en el Club Maguey y Restaurant. Los invitamos a que nos sigan en nuestro próximo segmento de tema para la salud y también que vaya a la página de Facebook y ponga me gustó. Regístrese en nuestro programa chapfloridatv.com. Los esperamos. Here at Newman Fitness, we have over 60 pieces of cardiovascular equipment. We have over 135 training stations. We have a free weight room, aerobics room, spin room. We also have a boxing room. So we'd like for you to come down, try the club out. We're located at 9110 Bonita Beach Road, right next to Ace Sunshine Hardware. And we are Newman Fitness, and my name is John Pierce, and I'm the owner of the facility. I'd love to have you come by and check it out. Hola amigo, aquí estamos en Tortillería La Rancherita, donde le vamos a presentar el Nino Poeta con su canción El Emigrante. Para esa persona que le gustaría verlo, aquí lo tenemos en vivo para Chap Florida TV. De los inmigrantes. Nino, ¿cómo está? Bien, gracias. Sé que tuviste un viaje bien largo, viniste de Tampa, ¿no? Sí, venimos desde Tampa. Bueno,
Saludos mi gente, Nino Poeta. Sí, vengo desde Tampa, estoy trabajando por allá, me dedico a la pintura, soy pintor y todo eso. Y también me dedico también en la música, mi inspiración siempre es la música, en el trabajo estoy allí con la música, siempre buscándole sentido a la vida también, buscándole un rumbo. Y pues les traigo un tema, el inmigrante. El tema les habla mucho de lo que se está viviendo, bueno, lo que se vive diario en esa frontera, lo que se vive del transcurso de Centroamérica hasta acá. Habla de lo que se vive en este país, los trabajos, de todo. Y pues esa es mi meta, representar al inmigrante, soy la voz del inmigrante y pues para mí es un placer estar con ustedes. Claro que sí, además tú tienes un mensaje muy bueno para nuestra comunidad. Así es. Dale un consejo a esos muchachos que están ahí en la comunidad, que aparte de como tú como figura artística, ¿qué le dice a estas personas? Como inmigrante les digo que no se agüite, y que sean las palabras que digan lo que digan, que no les importe. Sigan adelante, tomen sus metas siempre que lo van a lograr. Y como les digo, nunca le paren. Si tienen un sueño, traten hasta que lo logren y verán que bien se sienten. Oye, tú eres bastante joven. Dime, ¿desde qué edad tenías tú cuando comenzaste en la música? Yo comencé a los 16. A los 16 comencé, siempre me ha gustado escribir, pero comencé a grabar mis canciones hace un año. Hace un año comencé con mis canciones, comencé a grabar El Inmigrante, canciones reggaetón, bachata, electro, de muchos estilos de música, y siempre me ha gustado escribir, y ese es mi vicio. Claro que sí. Bueno, te deseamos la mejor suerte del mundo aquí en Tortillería La Rancherita. Vamos a ver El Inmigrante cantar su canción, ya lo saben, el Nino Poeta. Gracias. Por tener que vivir como un inmigrante, si esa gente se arriesga todita su vida, va a tener que llevarle a su gente comida. Y me pregunto, ¿por qué será tan injusto? Porque hay muchos padres que con sus hijos no están juntos y la verdad no entiendo, pero saludo a este gobierno. Desde Tortillería La Rancherita estamos con nuestro artista, Taylor Paz. Taylor Paz, así mismo. Dime algo acerca de ti, yo sé que viniste de bastante lejos, de Tampa, o dile algo a nuestro público televidente que te está presentando aquí en vivo para Chat Florida TV. Bueno, Taylor Paz, como ya saben, venimos desde Miami apoyando el evento de aquí, de Tortillería La Rancherita, así de que es un placer para mí estar aquí con ustedes y muy bonito conocernos, compartir con todos ustedes aquí, verdad que muy bien. Bueno, muchas gracias. Sé que la está pasando muy bien y está esperando que nuestro público te apoye bastante, ¿verdad? Así mismo es. Ok, háblame acerca de ti. ¿Dónde te vas a presentar la próxima vez? Yo sé que tú estás en la página de Facebook y tiene bastante gente que te ponen like. Dime algo acerca de eso, Taylor. Así mismo, mira, sí, de verdad que muy agradecido porque tenemos el apoyo de nuestra gente. Siempre cada cosa que hago están pendientes a mí y eso se les agradece, ¿no? El apoyo. Y estaremos trabajando próximamente en mi nuevo video musical. Lo estaremos grabando en Boston para la próxima semana, estaremos por allá. Y ya, esperen muchas cosas de Taylor Paz que vienen ahora. Claro que sí. Y yo he visto uno de tus videos. Cuéntame de ese video que tú hiciste que está bastante bonito y un poquito sexy. Bueno, el video se titula ¿Y qué más da? Es un tema que trata del desamor. Como dice, nadie sabe lo que tiene hasta que lo pierde. Y es una historia que la gente me pregunta si me pasó a mí. No me pasó a mí, es una historia de alguien que conocí. Pero justamente trata de eso, de que tienes que valorar cuando tienes a alguien, porque después es muy tarde. Claro que sí. Entonces, ¿dónde deben de ir las personas para que te sigan en Facebook? ¿Cómo se llama tu página? En Facebook, Taylor Paz, en Instagram, Taylor Paz, en YouTube, Taylor Paz y en Twitter, Taylor Paz. Claro que sí. Ya saben, amigos, los esperamos a través de Chat Florida TV por Telemundo. La Feria de la Familia es un evento que se efectúa todos los años en el Downtown, en el Harborside Center, y es traído por Telemundo, donde les presentamos diferentes artistas locales. También tenemos vendedores, cual
promocionan sus negocios, venden productos y también vienen diferentes familias para disfrutar de todo este evento. A continuación, le vamos a traer lo mejor de lo mejor, como está el programa Suelta la Sopa, cual la persona se le fascina y se divierten bastante cuando lo vean. Esto es todo para usted a través de Chat Florida TV. Y como saben, amigos, en la Feria de la Familia hubieron más de 7,000 personas cuales vienen a disfrutar de este evento que es familiar, cual lo trae Telemundo todos los años. Esa persona que le gustaría venir y servir sus negocios para vender productos o le gustaría divertirse y venir a disfrutar con su familia, pueden venir a la Feria de la Familia y registrarse o llamar directamente a Telemundo. Esto, todo lo que pasó en la Feria de las Familias, se lo traemos a través de Chat Florida TV. Chat Florida TV en la Feria de la Familia fue patrocinada por One and Only Expression, que está localizada en la O41 Bonita Spring. Y ya regresaremos después de una palabra de nuestros patrocinadores. La mejor michoacana Ice Cream, 1421 Ortiz Avenue, Fort Myers, donde tenemos lo mejor, nacho especial, nacho con queso y jalapeños, cueritos, chicharrones preparados, hot dogs, diablitos, aguas, banana split, paletas, cono, XT, licuados, fresas con crema, fruta nevada y paletas. La mejor michoacana Ice Cream. Tortillería La Güera, localizada en Leaf Boulevard, donde estamos surtidos con diferentes productos mexicanos para prepararles su comida preferida. Ofrecemos servicios de cumpleaños como de quinceañera, bautizos, bodas y más. Tenemos su pastel favorito con diferentes diseños, servicios de panadería y más. Y con nuestro puesto de comedor, cocina aparte atrás para su taco favorito. Tortillería La Güera. Chat Florida TV, pelo y maquillaje fue preparado por DR Salon, que está localizada en la O41 en Bonita Spring. La mejor michoacana Ice Cream, 1421 Ortiz Avenue, Fort Myers, donde tenemos lo mejor, nacho especial, nacho con queso y jalapeños, cueritos, chicharrones preparados, hot dogs, diablitos, aguas, banana split, paletas, cono, XT, licuados, fresas con crema, fruta nevada y paletas. La mejor michoacana Ice Cream. Y no se pierdan en el próximo episodio donde le vamos a traer de nuevo a New Image Fitness. Para ustedes, señores, mi público.